Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Syahadat, terkadang dusta itu jadi wajib dan terkadang dusta itu jadi mubah, yakni harus. Secara dasar dusta itu hukumnya haram. Tapi melihat situasi dan kondisi yang ada, nah maka dusta itu bisa hukumnya wajib, bisa hukumnya boleh. Artinya kada samunya dusta itu hukumnya haram. Dan misal yang wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang dengan zalim. Hendak melepaskan supaya orang ini selamat dari pembunuhan, yang mana orang yang membunuh ini secara zalim, ya kan? Misalnya bakalahi lalu basah parang, ya kan? Nang bakalah ini padahal nang dikalahi akan pun apa ada salah pandir aja, ya kan? Bakalahi, nah lalu saikong mengambil parang, saikong buka, bepatak, bersembunyi. Lalu kita tahu inya ini kita nih bila kepada hakan, ya kan? Bila kepada hakan karena pacang dibunuhnya begini. Nah maka wajib kita nang tahu inya bersembunyi tadi berdusta, wajib hukumnya. Jadi napa tenarannya? Berdusta dalam hal yang kayak ini hukumnya wajib. Bila kita jujur kan pacang dibunuhnya karena maka membunuhnya secara zalim. Membunuhnya ini kada secara syariat. Yang membunuh itu kan ada secara zalim, ada secara syariat. Membunuh secara zalim, iya bakalahi tadi itu ngarannya membunuh secara zalim. Kalau membunuh secara syariat dibolehkan nang kaya misalnya al-buju, nang dibunuhnya itu orang nang bersalah sesuai syariat, lalu nang tukang bunuh ini narangnya kita sebut al-bujur itu hukumnya boleh membunuh karena sesuai syariat tadi kan. Nah kada sesuai syariat ini adalah nang bukan si al-buju, bukan orang yang ditugasi untuk melaksanakan hukum bunuh tadi,
Nah lalu inya membunuh orang lain. Makanya orang tersebut bila inya hendak membunuh, mencari orang yang dibunuh tadi, kita tahu orang yang dibunuh tadi inya bersembunyi, maka kita wajib untuk badusta. Barangnya badustanya tuh secara bujuran juga atau secara badusta juga pulang kan. Nah kata bujur. Misalnya ya kan, si Oto lawan si Ahmad, minta maaf lah. Nah jadi si Oto ini mencari si Ahmad nambah simpan tadi, ya kan? Mencari lawan kita batakon si Oto nenek, ujar si Oto ikam adalah melihat Ahmad. Ya kan? Lalu kita jawab, aku kada tahu. Misalnya tuh aku kada tahu dalam arti lain tahu, lain tempe juga. Ya kan? Nah tuh kita selamat daripada kedustaan itu, walaupun tadi itu kita bapada aku kada tahu, walau tanpa niat apapun bapada dasar bujur, dasar bakulin bahwa aku kada tahu, padahal tahu aja intinya bersimpan, itu pun dibolehkan. Apalagi sampai bapada aku kada tahu tadi niatnya dasar aku ini lain tahu, lain tempe, lalu bapada aku kada tahu. Ya kan? Nah itu tambah apa nama? Tambah dibolehkan lagi badustan kayak itu. Itu kalau dalam istilah bahasa Arabnya, dalam ilmu balaghahnya itu narannya tauriyah. Nah, jadi orang belajar balaghah ini apa narannya tuh? Orang belajar balaghah ini ibarat badusta secara bujuran tuh terhindar. Karena apa? Karena ini bisi ilmu narannya tauriyah. Nah, panggilan tauriyah itu, tauriyah itu adalah suatu kalimat yang memiliki dua makna. Makna yang parak lawan makna yang jauh. Makna yang parak ini biasanya orang terkecoh, orang memahami dengan makna yang parak ini, padahal yang dimaksudnya dengan makna yang jauh. Jadi satu kalimat memiliki dua makna. Makna yang parak lawan makna yang jauh. Nah maka kebanyakan orang biasanya memahami dengan makna yang parak ini karena disebabkan ada kalimat-kalimat yang menyerbu, sehingga orang langsung berpikiran dengan makna yang parak ini, kada memikirkan makna yang jauh tadi, padahal tujuannya makna yang jauh. Itu narannya tauriyah. Ujar kita Banjar ini narannya mahalabiu. Paham tak? Nah jadi mahalabiu itu kalau dalam ilmu balaghah narannya tauriyah. Satu kata dengan dua makna, ada makna yang parak, ada makna yang jauh. Semua orang terkecoh dengan makna yang parak ini karena ada kata-kata yang mengalabui daripada makna yang jauh tersebut. Misalnya makna yang parak dengan ada kata-kata yang mengalabui. Ujarnya, ya ambuhannya hari hujan-hujan yang kayak ini nah. Aku di rumah tangguk beisi, tong kada beisi. Paham tak? Oh, mengerti kata? Maknanya dua kata. Beisi, dasar beisi wujud memiliki itu. Ada orang memahaminya beisi banyu. Karena ada kalimat yang mengalabui sebelumnya. Kenapa kalimat yang mengalabui sebelumnya itu? Hari hujan-hujan. Ya. Lalu orang bermakna memahami makna yang parak ini aja lagi. Hari hujan berarti tangguk beisi, tong kada beisi, lalu bingung Baca halatnya pangikam tangguk maka beisi lah, tong kada beisi. Ada sabujur hujannya. Tangguk nang beisi nang dimiliki itu, sedangkan tong nya kada memiliki, kada beisi. Kada beisi banyu kada beisi ampunnya. Nah itu apa? Tapi disamarakan. Apa samarannya tadi? Yaitu dengan kata-kata hari hujan-hujan. Lalu dipadakan beisi, berarti kan beisi banyu. Ya udah. Sama aja tuh hari hujan. Berapa titiknya?
memikirkan karena kau menghitung mungkin kebanyakan titiknya kurang tak ditakuri titiknya nyatukan berapa titiknya 3 aja ya kan titiknya ya kan ada bahasa Melayu itu kan titiknya titik ja itu kan nah belajar kayak jim nol atau titik 3 bilanya kayak satu atau nyatu titiknya lalu ini bertakun hari hujan. Nah, jadi orang tak pengaruh dengan hari hujan ini. Nanti takun itu bukan hujan titiknya dengan hujan itu, tapi titik hurufnya nanti takun nih. Itu mahalabiu ngarannya. Nah, jadi dalam apa namanya? Di dalam ilmu balaghah ngarannya tauriyah. Dan itu bisa digunakan untuk melepaskan daripada berdusta. Tapi jangan dijadikan alasan terus kan ini, ya kan? Ya kawan, katakan majelis ya, aku lagi sakit, ya padahal kan ada sakit kada, tapi berpicik parut, aku lagi sakit, ya, nah dipiciknya parutnya kayak sakit, lalu bapak aku sakit, nah tuh berdusta juga itu, tapi kada berdusta yang secara kejujuran tadi. Tapi itu jangan dijadikan apa namanya? Jangan dijadikan apa namanya? Dijadikan alasan untuk selalu berdusta namanya itu kapalipitan aja yang digunakan namanya itu ya kan. Nah kayak misalnya tuh sebelah rumah hendak berhutang, nah iya sama juga aku kada ikut duit juga, padahal duit banyak bertabungan tapi pepadakannya kada ikut duit itu alasan berdusta juga. Tapi itu jangan dijadikan sebagai alasan untuk menghindari daripada dusta. Boleh digunakan nama itu asal dalam kapalipitan. Hal ini terjadi dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nah, Sidin pernah menggunakan ini dalam 3 macam keadaan, ya kan? Yang dianggap Sidin berbohong kamu gitu. Tapi kalau dalam ilmu balaghah tadi itu bukan bohong, bukan berdusta. Tapi karena makam beliau itu tinggi di sisi Allah, nah kayak itu pun Sidin anggap berdusta. Dianggap Sidin berdusta kan? Walaupun di dalam ilmu balaghah tadi itu boleh hukumnya. Nah, yang pertama Nabi Ibrahim itu mengatakan qala inni saqim. Ketika orang-orang ini mengajak Nabi Ibrahim itu untuk masuk ke kuil beribadah di dalam kuil, di dalam persembahan mereka itu. Nabi Ibrahim ini selalu ada hendak beribadah di dalam kuil tersebut. Lalu ketika ada orang menanyakan kenapa ada hapun masuk ke dalam ibadah dan kada mau beribadah, wahai Ibrahim kenapa? Ujar Nabi Ibrahim, inni sakin, sesungguhnya aku ini sakit. Nah, jadi bukan disinilah ulama mentafsirkan sakit ini bukan sakit secara fisiknya, tapi beliau mengatakan aku sakit itu sakit dalam hati melihat tuh kaumnya ini menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu ujar Nabi Ibrahim, aku sakit. Kenapa? Wahai Ibrahim, ada hendak masuk, ada mau beribadah ke tempat kuil kami, ke tempat ibadah kami. Ujar Nabi Ibrahim, inni saqimun, aku ini sakit. Bukan sakit fisiknya, tapi ujar ulama takwilnya itu adalah sakit di dalam hati beliau melihat penyimpangan dan penyembahan orang-orang kaumnya tersebut tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, saat kaumnya ini sedang melaksanakan sebuah acara di tanah lapang, nah mereka semua ke tanah lapang dan Nabi Ibrahim sembunyi-sembunyi masuk ke tempat ibadah Tuhannya tersebut sambil membawa kapak, lalu bubuhan apa namanya berhala-berhala itu tadi ditungkih oleh Nabi Ibrahim, nah dihancuri oleh Nabi Ibrahim. Dalam riwayat di situ ada 72 sesembahan mereka, 72 patung yang disembah di dalam tempat ibadah mereka itu. Saat mereka mengadakan acara di tanah lapang, semuanya ke tanah lapang, Nabi Ibrahim ini masuk ke tempat ibadah.
lalu menghancuri semuanya patung-patung tadi dihancur oleh Nabi Ibrahim. Tinggal saikong nang paling ganal. Imbah itu kapak tadi dijarak, diandak, digulung nang paling ganal tadi. Ya kan? Diandak nang paling ganal tadi. Imbah bulikan ke tempat ibadah itu melihat hancur seberataan Tuhannya kecuali nang ganal itu. Lalu mereka mencari siapa yang menghancurkan ini. Nah, lalu ujar kaumnya, ada salah lagi, pasti Ibrahim sudah. Karena Ibrahim ini paling benci dan paling kada mau diajak untuk masuk ke dalam sini. Dan dia kada mau menyembah Tuhan-Tuhan kita ini pasti sudah perbuatan Ibrahim. Lalu dipanggillah oleh Raja Namrud Ibrahim tersebut, dikatakan dan ditakunakan lawan Nabi Ibrahim. Siapa yang memperbuat, siapa yang melakukan lawan Tuhan kami ini? Lalu Nabi Ibrahim menjawab, ujar Nabi Ibrahim, bal fa'alahu kabiruhum hadza. Kalau kita artikan secara batarus, bal fa'alahu, bahkan yang memperbuatnya itu adalah yang besar nang ini. Nang ganal ini ujar Nabi Ibrahim. Bal fa'alahu kabiruhum hadza fas'alu in kanu yantiqun. Takuni aja Nabi Ibrahim punya kawa bepandir. Ya. Itu menyinggung tuh lah ya. Ujarnya kada ujar Tuhannya kada kawa bepandir panggil Tuhan patung itu. Nah ujar Nabi Ibrahim pun kada kawa bepandir kenapa disembah? Melatok karena dahi pulang. Ujar Tuhannya kada kawa kami menakuni. Ini tangganal ni mana ya? Takuni hasil itu Nabi Ibrahim. Ya kan? Maka kapak pegantong di gulung tadi itu takuni aja Nabi Ibrahim. Ujar buhannya kayak apa kami mana? Kawa menakuni, kada kawa menakuni. Nya kada kawa pandir. Nah ujar Nabi Ibrahim kada kawa pandir kenapa jadi disembah? Jawab. Nah lalu disitulah Nabi Ibrahim ujar ulama bukan berbohong, tapi kata-katanya itu adalah tauriyah tadi itu dengan dua makna. Bal fa'alahu kabiruhum ada itu kalau dibaca batarus, akan tetapi inilah nang besar ini nang melakukannya itu kalau batarus. Tapi kalau bamandak besar pasi sedikit, maka di situ kembali nang memperbuat itu Nabi Ibrahim. Bal fa'alahu, bahkan nang perbuatnya siapa? Dia Ibrahim. Kabiruhum hada nang ganal nang ini. Dusta. Oh, dusta. Bal fa'alahu, bahkan nang memperbuat itu adalah inya siapa? Inya Ibrahim. Nang ganal nang ini. Amun nang memperbuat itu adalah nang ganal nang ini. Nah, ada bahasa spasi tadi, lalu anggapan nang ganal ini nang memperbuat. Tapi kalau ada spasinya bal fa'alahu kabiruhum hada, bahkan yang memperbuatnya adalah Ibrahim nang ganal nang ini. Bujur kan ada nang ganal, bujur kalau tuh ditinggal oleh Nabi Ibrahim nang ganal nang ini bujur. Nang melakukan Ibrahim nang ganal nang ini. Nah jadi hukumnya itu kembalinya kepada Ibrahim, bukan kembalinya kepada si berhala tadi. Nah maka disitulah dianggap oleh ulama itu bukan berbohong, tapi Nabi Ibrahim menganggap dirinya tetap berbohong karena ketinggian makam beliau. Itu nang kedua. Nang ketiga, di saat beliau berpergian di suatu tempat nang jauh bersama istri beliau yang bernama Siti Sarah, lalu beliau melewati suatu kerajaan yang mana rajanya ini setiap kali lewat perempuan yang cantik akan direbut dan suaminya dibunuh oleh si raja tersebut. Nah lalu ketika melewati tersebut dicegat oleh para pengawal raja tadi dan ditanyakan kepada Nabi Ibrahim, siapa anak ini? Lalu dikatakan beliau ini adalah saudaraku. Ujar Nabi Ibrahim, ini adalah saudaraku. Karena bila bakaku istrinya atau suaminya
maka Nabi Ibrahim akan dibunuh. Lalu bapakku ini adalah saudara. Jadi raja ini bila ada tuh lewat siapa aja perempuan yang cantik direbut oleh raja, bila balaki lakinya dibunuh, bilanya lain lakinya dibiarkan hidup oleh raja tersebut. Nah lalu Nabi Ibrahim mengatakan ini adalah saudaraku. Diambil Siti Sarah tadi dan Nabi Ibrahimnya pun dibebaskan dan dibiarkan hidup. Lalu ulama mengatakan ini saudaraku itu bukan saudara kandung, tapi makna saudara di sini adalah maknanya saudara seagama, karena antara Nabi Ibrahim dan Siti Sarah ini satu agama tauhid, yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Lalu mengatakan ini adalah saudaraku. Nah lalu disitulah Nabi Ibrahim pun merasa berdosa bahwa beliau berdusta, berbohong. Walaupun dalam ilmu balaghah tadi itu bukan suatu kebohongan, tapi tadi adalah suatu melepaskan jalan daripada berbohong itu sendiri. Ditangkap Siti Sarahnya ketika hendak digauli oleh rajanya, ternyata tangannya terkunci, kata kau bergerak napa-napa. Lalu minta maaf kepada Siti Sarah dan minta didoakan agar dilepaskan daripada kuncian tersebut. Didoakan oleh Siti Sarah, akhirnya bisa lepas. Ketika lepas lalu hendak pulang menangkap Siti Sarah, ternyata terkunci lagi sampai 3 kali. Nah akhirnya raja ini melepaskan dan membebaskan Siti Sarah dan memberikan seorang perempuan cantik menjadi pembantu beliau yang bernama Siti Hajar. Sehingga Nabi Ibrahim ini mendapatkan Siti Sarah dan mendapatkan pemberian daripada si raja tadi, seorang perempuan cantik yang bernama Siti Hajar, yang akhirnya dinikahi oleh Nabi Ibrahim. Nah lalu berisi 2 anak, berisi 2 bini, dan berisi masing-masing berisi anak. Dari Siti Hajar Nabi Ismail, dari Siti Sarah yaitu adalah Nabi Ishak. Nah jadi Ishak dan Ismail itu badang sanak sahabat. Jadi berdua ini menurunkan Yakub, Yusuf dan seterusnya dari Bani Israel, dan sedangkan Nabi Ismail ini menurunkan keturunan bangsa Arab, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya setelah Nabi Ibrahim itu keturunan nabi-nabi itu semuanya terdiri dari keturunan Nabi Ibrahim. Di Ibrahim ini disebut siapa itu adalah Abul Anbiya, itu abahnya, bapaknya para nabi-nabi, karena dari beliau inilah lahirnya para nabi-nabi yang dari anak Nabi Ishak, Yakub, Yusuf dan seterusnya. Dan dari Nabi Ismail itu melahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu beliau dikaruniai, diberi nama dengan Abul Anbiya. Nah, jadi beliau sempat dalam hidup itu merasa berdosa, merasa bersalah lawan Allah Ta'ala, karena dalam hidupnya pernah berdosa 3 kali, berdusta 3 kali. Yang pertama tadi bahwa mengatakan aku garing ketika dibawa diajak untuk masuk ke dalam tempat ibadah mereka. Yang kedua tadi mengatakan bahwa bal fa'alahu kabiruhum hada. Yang ketiga bahwa ini adalah saudaraku, padahal itu adalah bini beliau. Nah lalu disitulah dianggap bini itu karena saudara tadi, karena saudara seagama. Nah lalu dengan 3 dosa inilah Nabi Ibrahim pun ketika dimintai syafaat oleh umat yang datang kepada Nabi Adam kadakawa, datang kepada Nabi yang lain Nuh kadakawa, datang kepada Nabi Ibrahim pun kadakawa memberi syafaat. Aku pun ujian Nabi Ibrahim berisi dosa dengan pernah berdusta di dalam hidupku, itu ujian Nabi Ibrahim ketika diminta syafaat oleh umat, ketika umat di negeri akhirat itu mencari pertolongan dan bantuan agar diselamatkan daripada adabnya Allah Subhanahu wa taala. Nah jadi tadi tuh narannya tauriyah itu boleh kalau kita kepalipitan, jangan itu dijadikan sebagai alasan untuk berdusta, ya kan? Nah jadi berdusta
hukumnya wajib ketika apabila orang ini membunuh secara zalim, lalu orang yang mau dibunuh ini bersembunyi dan kita tahu inya itu bersembunyi, maka kita wajib hukumnya bakulim, wajib kita hukumnya badusta. Atau hendak melepaskan harta pertaruhan orang kepadanya daripada orang yang zalim, atau misalnya hendak membebaskan harta orang lain itu sekira jangan diambil oleh orang yang zalim. Nah misalnya kayak apa pula, kita misalnya dititipi harta, ya kan? Nih kayaknya bila ada orang kebetakon, ini harta pian kah hartaku kah? Padahal harta pian aja, ampun pian aja, jangan pada hartaku, karena nih bubuhan debt kolektor kayaknya hendak mengambil hartaku. Misalnya tuh debt kolektor tuh hendak mengambil, nah inya apa tuh berisi harta, tapi misalnya waktu bayar tuh belum sampai. Nah katanya belum sampai waktu bayar lagi, belum sampai waktu waktu untuk bayar, lalu sudah debt kolektor ini mengambil pada huruf secara paksa. Nah lalu kita dititipi harta tadi, ini bilanya bukuan debt kolektor datang, jangan padakan harta aku. Nah maka orang yang menyembunyikan tadi itu hukumnya wajib badusta, bukan wajib, boleh hukumnya badusta, ya kan? Dan misalnya wajib itu seperti ia berdusta sebab hendak melepaskan orang yang hendak dibunuh oleh orang yang dengan zalim, atau tadi hendak melepaskan harta pertaruhan orang kepadanya daripada orang yang zalim. Berarti itu wajib hukumnya berdusta tadi. Misalnya ada perampok, ya kan? Nang merampok, nama ambil duit inya, harta inya. Nah lalu dipadahkan si zalim ini orangnya mengambil secara zalim si perampok tadi. Ngalih juga ini contohkan itulah perampok ini, maaf tahu zalim ada. Ya, ini misalnya kita dititipi harta tadi kan, ini harta kita, harta orang tadi, lalu ada orang yang zalim hendak mengambil, ya kan? Ada orang zalim hendak mengambil harta si fulan tadi, lawan ia tahu bahwa itu harta kita, harta inya, lalu ia nak ambil kita. Nah lalu kita padai lain hartanya, ini sudah jadi harta aku, ampunku jadinya. Paham artinya? Contohnya tuh, ini misalnya mobil, ya kan? Mobil ini diunjuknya wadah kita, dititipakan lawan kita, karena bila ada yang mengambil mobil pun ini padahal ampun pian. Nah lalu ada orang yang mengambil, tapi mengambilnya ini bukan secara bujur tapi secara zalim. Nah lalu inya mengambil, inya tahu nih mobil si ujar nang ampun yang dititipi tadi sudah aku tukari. Nah pahamannya sudah aku tukari, walaupunnya berdusta nangka itu tetap hukumnya wajib inya berdusta. Kada boleh mengatakan oh ini ampunnya aku dititipi aja, nah maka diambilnya, maka kita berdosa jadinya. Kenapa? Karena kita kada berdusta secara wajib tadi kan. Nah jadi berdustanya ada juga nang wajib. Nah, atau hendak memeliharakan harta orang muslim, menjaga harta orang muslim daripada nang dizalimi tadi tuh, ya kan boleh berdusta. Atau istri orang muslim daripada hendak dizalim oleh orang. Nah atau ada istri orang tuh hendak dizalimi oleh orang lain, maka kita boleh juga berdusta untuk mengulimakannya, menyimpannya, memadahakannya tuh bahwa inya kadada di sini. Misalnya bapak tak ke rumah kita tuh, nang laki tuh anak membunuh misalnya, ya kan? Nang laki tuh anak membunuh. Nah, nang laki sudah basang parang tuh menyasahi buka. Ya, lalu bapak tak ke rumah kita. Nah, lalu kita bapadah bahwa kadada melihat inya. Ya udah. Ditakuni oleh yang laki, ada melihat namanya amat tadi. Ujar kita, aku kada melihat. Aku kada melihatnya, misalnya padahal ini bersembunyi di rumah kita. Nah maka kita wajib hukumnya berdusta tersebut.
Kalau kita padahal tiada lepas dari tiada terpelihara akan segala yang demikian. Mana tadi? Mau yang antara muslim atau istri orang muslim daripada hendak dizalimi oleh orang. Padahal tiada lepas dan tiada terpelihara akan segala yang demikian itu, melainkan dengan dusta. Nah, kada kau lepas, kada kau bebas, kada kau selamat kecuali dengan berdusta, maka berdusta tadi hukumnya wajib. Maka misal yang harus berdusta itu, ini misal yang boleh berdusta. Tadi di atas tadi hukumnya wajib berdusta. Ini misal yang harus berdusta, seperti berdusta sebab hendak mendamaikan orang yang berkelahi dan orang yang berbantah-bantahan, hendak mendamaikan orang yang berkelahi, orang yang berbantah-bantah. Artinya tuh orang ini kada berawaan. Nah, kayak apa sakira hendak orang berdua ini inya berdamai, inya ampih bakalahi, maka boleh hukumnya berdusta untuk mendamaikan nang berdua bakalahi tadi. Misalnya ya kan, si Otoh pulang lawan si Amat nih, ya kan. Nah, lalu Udin nih hendak mendamaikan si Udin, hendak mendamaikan. Lalu si Udin ini datang dahulu lawan Otoh. Ujar Udin, Otoh, ini aku lawan ikam aja tambah padah. Nah, si Amat tuh sebujurannya ini sudah mengakui inya bersalah, inya hendak bana meminta maaf lawan ikam. Hendak berminta maaf. Tapi inya ngalih bepadah lawan ikam itu hendak minta maaf. Nah, lalu inya bepadah lawan aku hendak minta maaf lawan ikam. Ujar si Otoh, oh itu kan. Lalu pulang si Udin ini datang pulang lawan si Amat. Ujar si Udin, oh mat, sebujurannya matai Otoh tu juga hendak pada minta maaf lawan ikam, hendak pada banamai lawan ikam itu. Tapi inya ngalih bepandir lawan ikam. Nah, inya bepandir lawan aku aja hendak minta sampaikan. Ya kan? Padahal Otoh lawan si Udin, Otoh lawan Amat nih kada dapat pandir apa-apa. Inya aja mengarang-arang. Itu berdusta lawan dah. Nah, berdusta tadi tuh itu hukumnya boleh untuk mendamaikan. Ujar Amat, kok itu kah? Namun kayak itu karena aku memadahi Udin karena kabila kau bertemu lawan ikam. Hari apa kayaknya nyaman langsung apa-apaan berdamai itu langsung. Nah, datang lawan si Udin kayak itu juga, lawan si Otoh kayak itu juga, nah si Amat kayak itu juga. Lalu bertemuan langsung bermaaf-maafan. Nah, padahal tadi tuh Udin nih kan si Amat nih kan mau ucap napa-napa, hendak minta maaf lawan si Otoh, si Otoh dia pun kan mau ucap napa-napa, hendak minta maaf lawan si Udin tadi, lawan siapa si Amat tadi tuh. Pokoknya berdua ini kada tahu dia apa-apa. Ini panglama ulah ini jadi maaf-maafan. Nah, maka berdusta naka itu hukumnya boleh berdusta. Ini misalnya orang apa nih kuitan nih misalnya lawan anak nih bakalahi aja terus gawian misalnya atau kada bakakuran. Nah, lalu si kuitan nih kena berdusta lawan anak nang kakak, ada belum berdusta lawan anak nang taading. Untuk apa tuh saya kira mendamaikan nama dua nih, itu hukumnya boleh berdusta tadi untuk mendamaikan. Apalagi itu situ kan? Atau mendamaikan antara dua istrinya. Nah, berisi dua bini, tapi nang bini ini selalu bercakap terus dia bertamuan, ya kan? Istilahnya apa tuh? Ada mau akur dua laki nang bini ini. Nah, maka nang laki ini hukumnya boleh berdusta untuk mendamaikan dua bini nang bercakap tadi tah. Boleh hukumnya. Nyatakan bini dua sini kan ada salah. Tapi dicontohkan juga pulang enggak, ya kan? Contohnya ini berisi dua, nang seekor Siti, namanya seekor Inor misalnya enggak. Nang berdua ini bila bertamu ya kayak kucing lawan anjing, enggak dimaksud dah. Nah, lalu
nang dirabutakan itu siapa? Nang dirabutakan itu ya laki itu juga yang dirabutakan lah. Laki yang dirabutakan. Nah, maka nang laki ini untuk mendamaikan nang apa namanya? Nang antara berdua tadi boleh badusta datang lawan bini Tuhan, ujar nang laki nang ku cinta itu ikam aja seutuhnya, ya kan? Ada seamatnya atau seutuhnya, coba ikam aja nang ku cintai. Si Inor itu pelampiasan aja, ya pelampiasan aja. Nang paling aku cintai ikam, ada lagi nang paling aku cintai selain ikam aja, nang lainnya ada nang aku cintai ikam aja nang cintai. Rasa damai nang diri ini. Padahal itu berdusta aja kau ya kan? Nang aku cintai itu ikam aja. Lalu nang bini Tuhan ini merasa inya nang paling dicintai. Mbak tuh pulang bapak ada kawan bini anu pulang kayak itu juga. Ikam jangan dihirani nang itu. Nang paling ku cinta itu ikam aja surangan. Ya kan? Kadada nang lain nang paling ku cinta ikam aja nah. Pokoknya nang apa ujar bini nang Tuhan tuh jangan dianggap. Ini nah aku nang paling cinta kalau ikam aja surangan. Nah lalu nang bini ini pulang nang anu ini merasa inya nang paling dicintai, nang ini merasa paling inya dicintai. Akhirnya apa tuh? Kada mempedulikan nang Tuhan, kada mempedulikan anu, nah anu kada mempedulikan. Akhirnya kada bakal lahian lagi dah. Oh paham mana? Paham tinggal menggawi lagi. Nah, jadi mengakurakan tuh boleh hukumnya bagus dah ya betul. Nah jadi itu hukumnya boleh ya. Dan barang sebagainya maka tiada dapat yang demikian itu melainkan dengan berdusta, maka yang itu harus berdusta. Nah jadi boleh tadi berdusta lawan bini agar mendamaikan di antara dua orang nang berisi bini tadi nang saling berkelahi, sehingga dengan adanya dusta tadi maka keduanya jadi berdamai, jadi saling apa tuh kada lagi mengalahi yang lain, ya kan? Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin, wa kullu maqsudin mahmudin yumkinu tawassul ilaihi bisidqi wal kadibi jami'an bal kadibu fihi haramun wa in amkana tawassul bil kadibi duna sidqi bal kadibu fihi mubahun in kana husulu dzarikal maqsudi mubahan wa wajibun in kana maqsudu wajiban famahma kana fi sidqi safku damin muslimin qad ikhtafa min zalimin bal kadibu fihi wajibun wa ma kana la yatimmu maqsudul harbi au islahu datil baini au istimalatu qalbil majni alaihi illa bil kadibi bal kadibu fihi mubahun illa annahu yanbaghi ayyahtariza minhu ma amkana. Nah kesimpulannya ujar Imam Al-Ghazali disebutkan di dalam kitab Ihya Ulumuddin yang artinya dan tiap-tiap maksud yang kepujian, maksud yang baik, maksud yang terpuji yang dapat menyampaikan kepadanya dengan benar dan dengan berdusta bersamaan, maka berdusta di dalamnya itu haram. Ini tujuannya baik, maka tidak akan sampai tujuan yang baik ini kecuali maka untuk mencapai tujuan yang baik tadi di situ boleh menyampaikannya dalam berdusta, boleh dalam bujur. Nah, maka dalam dua hal ini bersamaan, ada jalan yang bujur, ada jalan yang dusta, maka hukumnya berdusta tadi haram karena masih ada jalan yang bujur. Ya kan? Maksud yang baik, untuk menyampaikan maksud yang baik ini ada dua jalan, cara yang bujur jujur, ada cara yang berdusta tadi. Nah, maka jika dalam dua hal ini kedua-duanya ada jalan yang ini, maka memilih jalan berdusta itu hukumnya haram. Itu yang pertama dahulu. Dan jikalau dapat menyampaikan kepada maksud itu dengan berdusta, tiada dapat dengan benar. Nah, jadi hanya dengan cara berdusta untuk dapat menyampaikan maksud yang baik tadi. Kada awak pun kada berdusta, kada awak dengan cara jujur, maka berdusta itu mubah. Jika ada maksud itu mubah, jika tujuan yang baik tadi mubah, maka berdustanya pun mubah juga, boleh juga. Dan wajib berdusta jika ada maksud itu wajib. Kalau tujuannya itu wajib dan tidak bisa kecuali dengan berdusta, maka berdustanya itu pun juga hukumnya wajib. Jadi intinya itu tuh, bilanya tujuannya mubah, maka berdustanya pun mubah.
Bilanya tujuannya itu wajib, maka tujuan berdusta, maka menyampaikannya dengan dusta itu juga hukumnya wajib. Tapi tadi terhenti tidak bisa menyampaikan tadi kecuali hanya dengan berdusta. Nah, maka dustanya itu bisa boleh, bisa wajib, tergantung dari maksud tujuannya. Bila tujuannya boleh berarti boleh, bila tujuannya wajib maka hukumnya wajib. Maka misal yang demikian itu manakala ada di dalam benar, itu menumpahkan darah orang muslim. Nah, kalau jujur maka orang itu membunuh. Yang bersembunyi, orang itu bersembunyi. Lalu kalau kita jujur padahal orang itu ada di situ, maka hukumnya berdusta wajib. Ya, daripada orang zalim maka berdusta di dalamnya itu wajib. Dan manakala tiada sempurna maksud berperang sabil atau berperang dengan orang yang buat golongan pelampau, orang yang lewat batas, atau mendamaikan akan orang yang berkelahi, atau hendak mencenderungkan akan hati orang yang dilukai akan dia, melainkan dengan berdusta, maka berdusta itu di dalam yang demikian itu harus, tetapi bahwasanya ingat ini mujahidin, tetapi bahwasanya sayudianya dipeliharakan dari berdusta itu barang yang sedapatnya, semampunya. Kita jangan sampai berdusta, walaupun tadi itu boleh hukumnya berdusta, tapi harus jaga-jaga dan perhatian, jangan sampai mengkawal kada berdusta, jangan berdusta. Karena kita sambung pada pengajian berikutnya itu aja dulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha, sirrin nabi wa ali nabi, sirrul Fatihah.